Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w przystępnym dniu naszego pomierczego kalendarium. No i mamy tutaj 16 tydzień roku. No i wydarzenia z trzech najważniejszych dniów z tego czundu. 16 kwiata 1477 roku był największy w dziejach Słupska łedzin, jaki znikwił większość gardu. W 1826 roku Presti rząd zlikwidował klasztor łejców kartuzów zwany Paradizu Marię, pełaceznie Raj Maryi. A w 1945 roku kwele helścigłe półestrową radecki podwodny ekran zatopił niemiecki ekran Goja, gdzie było więcej niż 6000 uciekłych z rynkowych pres a gduńska ledzy. 17 kwiata w 1526 roku polski król Zygmunt I Austyrii i płemerski książę Jerzy I z dynastii Gryfitów, a też 8000 żołnierzów weszło do Gduńska, no i stłumiono tym samym bunt leterścigłe pospólstwa we Gduńsku. W 1577 roku Stefan Batory dobił nad zbuntowanymi gduńszczanami w pobitwie pod Lubiszewa, a w 1990 roku w 17 kwiata po protestach polski spolezne a Łesoblewie Pomierzanów rząd polski wstrzymał budowę elektrowni jądrowej w Żarnowiec. A w 1977 roku Kaszepszci Ledowi Uniwersytet dostał miano Józwe Wybickiego. No i 18 kwiata w 1963 roku było założony Karno Studirów Pomorania, a w 1997 roku na wdyrbetnostce Świętego Wojciecha we Gduńsku w Kwiece 1997 roku zaczęły się oficjalne obchody Milenium Gduńska. No a Święty Wojciech wedle jego żywiotu łechścił we Gduńsku wiele ledzy w tym czasu. No i to wszystko, liczymy do słychania za tydzień.